longueur. Et sur le bord, voilà à peu près. J'ai changé de montage et j'ai pris un kit avec un élastique en 2 cette fois-ci. Élastique plus petit. J'ai un poids micro en 20. L'hameçon, je suis resté le commercial X1 Carp en 12. Et c'est un patte, et le bouchon c'est un patte, le flotteur c'est un patte 1. L'autre il était plus gros, c'était un 2. Donc une ligne un peu plus fine qui m'a fait prendre une carte, mais j'ai beaucoup de touches, je pense pas que ce soit des cartes. C'est un peu difficile. J'ai une heure de pêche, j'ai pris qu'un poisson, mais j'ai beaucoup de touches. Il a fallu changer un montage, monter un montage plus fin. C'est un peu compliqué. Ouais, j'ai des touches. Ça, c'est pas des cartes. C'est pas des carpes. Je pense qu'il y a des gros gardons. J'ai ma ligne plus grosse là. Exactement, j'ai les deux kits, c'est exactement les mêmes, c'est les power. C'est le kit carp. C'est ma MTX E2. Sauf que sur celle-là, j'ai un flotteur à patte 1, plus petit. Un fil en 20. Hameçon exactement le même en 12. Et sur l'autre, j'ai toujours le kit power, kit carp, de ma NTX2, et j'ai le flotteur numéro 2 en patte. J'ai de la touche. Flotteur numéro 2 et un fil à 25.
toujours l'hameçon en 12. Donc 2 lignes différentes. Et voilà, poisson. Quoi, même à la pâte, il faut quand même des fois monter plus fin. Ah, c'est pas un carpodrome ici. Donc pas une grosse carpe, mais bien puissante. Des petites variantes. Avec un élastique en 2, même un hybride. Poisson de 2 kg à peu près. Pris sur la commissure. En longueur, des poissons tout en longueur, des fusées. C'est quand même mon second poisson. En 1 heure de pêche. J'aurais dû bon, j'avais pas de pelé. J'ai voulu quand même amorcer avec des pelés, quand même ça les fait venir quand même plus vite sur le poste. Ça sélectionne souvent les carpes. Ça peut être un peu déroutant de pêcher à la patte dans le domaine public. Bon, ici c'est pas un carpodrome, hein. Il y a de la carpe, mais pas pas comme dans les carpodromes, hein. Il n'est pas surdimensionné. Il n'y en a pas beaucoup, enfin, il y en a, mais il n'y a pas de lâcher, il n'y a rien. Donc elle n'est pas surdimensionnée, donc il n'y a pas de problème.
ça peut être un peu déroutant. Et il y a quelques poissons. Un gros rectangle. Voilà le problème, un gros rectangle. C'est le souci à la pâte, je pense que c'est ça qui me fait des fausses touches, donc c'est assez compliqué. J'avais les poissons blancs, j'avais plus de touche à les poissons blancs. Voilà, carpe. Voilà, ça grossit un peu. Un peu plus grosse. Un poil plus grosse. Incroyable.
Voilà le problème à la pâte qui fait des fausses touches. Voilà des gros gardons. Et voilà, il n'avait plus de touches de petits poissons. Voilà. Comme quoi des fois, ouais, on peut s'affouler. C'est un joli poisson. On n'est pas dans une pêcherie ni un carpodrome, c'est domaine public donc. C'est un joli poisson avec un élastique en deux, un hybride en deux, Miura hybride. Faut pas s'affoler, même si vous prenez des gardons, des rotangles, même si vous ferrez, qu'il y a des touches que vous voyez partir et que vous ferrez, que ce soit des gardons ou des rotangles, vous remettez la pâte, vous allez sur le poste. De toute manière, si les carpes rentrent, elles font partir tout ce qui est rotangle, gardon. Et vous allez les prendre. C'est sûr, c'est un peu compliqué. Des fois, pendant 10 minutes, 10-15 minutes, c'est un peu la fête à nos nœuds. Mais la preuve année, j'ai pris un gardon, un rotangle, un gardon. J'ai attendu et de 2 kilos à peu près, pas plus. Ça fait une demi-heure, ouais, une bonne demi-heure, une bonne 30 minutes que je n'amorce plus, c'est juste les boules de pâte qui amorcent le poste que j'ai au bout de l'hameçon. Je pense que si j'avais des pelés, j'amorcerais au pelé en même temps. Ça calerait, je pense, les gardons et les rotangles.
sur les pelés. Pardon, il me restait plus que... J'avais plus de pelés. Il me reste que de la pâte. Ce qui est bien avec cette technique, c'est que vous pouvez mouiller un peu de pelé, des durs ou des mous. Souvent c'est des durs, des 2 mm ou des 4 mm. À chaque fois que vous amenez la poubelle avec votre pâte à l'hameçon, vous mettez des pelés et comme ça vous amorcez votre poste et ça cale quand même les gardons. Vous avez tendance à moins toucher votre boule de pâte. Il y a encore des touches, mais ça se passe que des gardons. Après vous rentrez des carpes. De toute manière c'est pas compliqué, les carpes dès qu'elles rentrent, elles font partir les gardons. J'ai pris 2 petites carpes de 1,5 kg. 2 petites carpes de plus de 2 kg. Un jouet rectangle et un gardon moyen. Si j'avais amorcé à chaque fois, envoyer des pelés, je pense que les gardons se seraient mis sur les pelés. Et ça aurait... peu plus gros que la précédente. Bon voilà, je suis attelé. Les carpes sont là. Hein. Pas les grosses carpes.
Donc avec un cycle en 2.6 quand même, c'est un peu plus d'autorité quand même. Avec un élastique en 2. Ces poissons qui sont quand même bien combatifs. Toujours pris en haut. Il y a des poissons quand même assez puissants, assez longs. Là, il est torpille. Bon, c'est pas un gros poisson, à peine 1 kg, voire peut-être un peu plus. Ça rentrait pas mal de poissons. Ça fait pas tout à fait, non pas tout à fait, ouais si, 3 heures. 3 heures de pêche. Dans 1 heure, je plie. Il sera à peu près 3 heures, 2h30, 3 heures. Il n'y a pas une mémère de 5 kg, 6 kg qui est venue me voir encore. Teigneuse. Une petite teigneuse. Sacrée tienne.
pas l'air, mais il y a du poids. Oh. Regardons, un gros rectangle. Là j'ai fait 1, 2, 3, 4, 5, 6, 14 carpes, à peu près toutes calibrées, toutes en longueur, plus ou moins gros, plus ou moins grosses. Voilà. Celle-là qui est belle aussi. Que les communes. Donc voilà. Bon ben voilà, hein. 14 poissons. Entre 1,5 kg et 2 kg et demi par là, des belles carpes, enfin des carpes très longilignes, des communes assez puissantes, donc tout à la pâte. Donc je me suis régalé 4 heures. Donc mais les carpes, j'ai réussi à les rentrer les 2 dernières heures. La première heure c'était assez difficile, donc un peu de rythme, ça sortit un peu d'élastique, c'est pas mal, je me suis régalé. Donc j'espère que toi aussi tu vas te mettre à pêcher à la carpe, enfin pêcher à la pâte plutôt, dans les domaines publics, parce que ça peut donner des résultats. Ici c'est un domaine public ouvert à tout le monde, c'est pas un carpodrome, c'est pas une ficherie, il y a des gardons, il y a des brèmes, il lâche des truites. Donc tu peux toi aussi t'amuser à la pâte. J'ai pas mouillé beaucoup de pâte comme tu as vu, et j'ai pas mouillé beaucoup d'amorce. J'ai fait de la pâte mais pas beaucoup, très peu, donc c'est assez économique, ça tire de l'élastique. Donc si cette vidéo t'a plu, pense à t'abonner à la fin de la vidéo et surtout de liker, un pouce, c'est pour faire vivre la chaîne, hein. Donc voilà, et encore merci aux abonnés de ma chaîne qui me soutiennent. Donc et que le travail que je fais en amont pour préparer les vidéos, c'est ça aussi, c'est pour vous. Donc merci et à plus.